Shadi hoise na hua nai? Shadi to hua nai, but I'm staying with my boyfriend. Bad girl. Oh, I'm very sorry. Moi laga muk to, you know, sometime, bang, bang, bang. It's okay, sir, but I won't mind. Your age, please. Apuni kiman saal hoise? 25, sir. What a surprise! Hoile bi tumi to sweet 16 nisina dikhe. You are beautiful. Acha to, ama baba bi kot thake? Kohima te thake. That means, tumi ama baba laga ghor chari kena Dimapur te boyfriend logot thaki ase. Wow, brave girl. He's not my boyfriend. He's my husband now. Interesting story. Moi tumi nishina hi-fi chokri ki lage. I am lucky. Itya to moi la problem sob solve hoi jaise. Moi buja nai, sir. What about interview? Tumi nishina talented chokri ke ki interview lobo? You are appointed. But sir, apni moi la resume bi sa nai. Go now. Ghor te jai na celebrate kuribi. Thank you.